Bis'é huntu ku mi, Ken den e shelunan? Ken den e shelunan por kompará ku bo? Dios di ehérsito. Dios di ehérsitonan, ken manera bo? Den e kongregashon. Den e kongregashon. Grandemente temí. Bo trono, o Dios. Bo trono, o Dios, bo a edifiká. Bo fieldat ta rondoná mi. I mi por deklará. Kosnan grandi bo a hasi den mi bida. Kosnan grandi bo a hasi den mi. Kon mi por lubidá. Kon mi por lubidá bo maravianan. Deklará un bia mas, bis'é kosnan grandi. Kosnan grandi bo a hasi den mi. Kon mi por lubidá. Kon mi por lubidá bo maravianan. Gloria na Dios. Ken den e shelunan? Ken den e shelunan por kompará ku nos Dios? Kon nos por kompará niun, niun otro Dios, niun otro Dios ku ta eksistí ta mes un maravioso ku esun Dios di nos. Tur hende por bisa, tur hende a bisa ta tin diferente diosnan, hopi hendenan ta kere den diferente dios, pero e Dios bibu, e Dios ku a baha na, ku a muri, ku di tres dia el a resusitá, e Dios ei, esei ta e Dios riba tur dios, e berdadero Dios, e Dios bibu. Dios hasi kosnan grandi den nos. Tur dia di nobo Dios ta mustra nos su bondat, su grasia, su miserikòrdia. Anto kon nos por lubidá e ora ei kon bon nos Dios ta? E kansion aki semper ta toka mi kurason pasobra e ta bisa, Dios a hasi kosnan grandi den bo, Dios a hasi kosnan grandi den mi. Anto kon lo mi por lubidá e maravianan di Dios? Anto e ta sigui bisa, Dios ta grandi, sí, maravioso, todopoderoso, e ta sin igual, niun no ta kompará kuné. Mi ta stim'é en bèrdat i mi ta dun'é tur adorashon i tur gloria, pasobra e ta fiel, pasobra e ta mesun kos ayera, awe i pa semper i semper. P'esei nos ta keda yama Dios danki, pasobra e ta grandi, e ta maravioso, todopoderoso. No tin pa kompará ku nos Dios. P'esei nos ta stim'el i ador'el. Nos ta keda bendishoná su nòmber pasobra el ta fiel. E no a kambia, el a keda e mesun Dios. Amèn. Gloria na Dios. Bon bini awe nochi. Sea bendishoná. Mi nòmber ta Vanessa i esaki ta mi kanal. Awe nochi nos ta bai toka e tema ayuno i orashon. E tema di awenochi ayuno i orashon. ta bin pa motibu di e tema ku nos ta tin ayer anochi, ku tabata dominá e karni i alimentá e spiritu. Anto, durante di e tema ei mi a bisa ku pa dominá e karni e mihó kos ku nos por hasi ta bai den ayuno. Awor, awe meinta mi ta den mi momentu sekreto, den mi momentu sagrado ku Dios, anto mi ta bisa, Ki ki tema pa awe ta, Señor? Anto ta bisa mi, Ayuno i orashon. Mi ayuno i orashon? Sí, pasobra mi a duna e toolsnan ayera di kon pa alimentá e spiritu, kon pa dominá e karni, pa ki motibu nos tin ku dominá e karni. Anto mi a bisa ku ayuno i orashon ta lokual ku ta yuda. Pa rekapitulá ayera mi a bisa pa bo por dominá e karni bo tin ku hasi tres kos, bo tin ku rekonosé kiko ta e trigger ku ta buta ku ainda bo ta struggle ku e sintimentu ei, e situashon, e kondishon òf e piká. Anto bo tin ku hasi ayuno i orashon pasobra bo tin ku dominá bo karni pa motibu ku bo karni ta pekaminoso. Anto pa bo alimentá bo espíritu ora bo tin ku hasi ayuno i orashon. Anto e rema bisa, e di tres stap ta buska Dios diariamente. Pone e struggle den Dios su man, anto asina pa Dios por yuda bo kuné. Anto m'a bisa tambe ku dor ora bo ta yena ku Spiritu Santu, bo ta haña fruta di Spiritu Santu, anto dominio propio ta un di nan, etsetera, etsetera. Dus nos a papia grondig ayera tokante di e tema ei, pero m'a bisa hasi ayuno i orashon, pero mi no a bisa komo ta hasi ayuno i orashon. Pues awenochi nos ta bai papia e ora ei di ayuno i orashon. Kon nos ta kuminsá ku un ayuno? Nos kuminsá. Ora bo ta drenta ayuno, bo tin ku drenta ayuno humildemente i ku arepentimentu. Dikon mi ta bisa humildemente ku arepentimentu? Pasobra eigentlik e ayuno ta manera mi a bisa kaba ta pa dominá bo karni i duna bo espíritu espasio pa e por krese, pa e por pa e bo espíritu por bira mas fuerte den Kristu, den e den bo kaminata ku Dios. Awor bo mester ta humilde, bo mester humiá bo mes, pasobra e karni ta rebeldiá. Pues, ta humilde, humiá bo mes den presensia di Dios ta esensial pa bo por kuminsá bo bo ayuno. Oke? Anto, arepentimentu di mes pasobra bo ta bai pidi Dios algu spesífiko, por ehèmpel, pa Dios yuda bo ku e loke ku bo ta struggle kuné. Dus, pero bo tin ku arepentí e ora ei di e loke ku bo ta hasi. Señor, mi ta arepentí di e loke ku mi ta hasi. Anto e ora ei, bo a humiá bo mes, bo a arepentí, anto e ora bo ta bai den ayuno. Pa bo bai den ayuno, bo mester focus riba tres kos. Bo mester prepará, bo mester tin intenshon, ke men un intenshon spesífiko pakiko bo ta yuna, i bo mester sa e durashon di bo ayuno. Pues, pa rekapitulá, bo mester prepará, bo mester sa e intenshon di bo ayuno, i bo mester sa e durashon di bo ayuno. Oke? Pa prepará, nos ta hasi lo siguiente. Bo tin ku determiná e propósito. Kiko ta e propósito pakiko bo ta bai yuna? Nan nos bisa bo ta bai yuna pa guia spiritual, bo ta bai yuna pasobra bo ta arepentí, Dios pa yuda bo ku un kos ku bo ta struggle kuné, anto bo ta yuda pa éksito, pa breakthrough, pa loke ku nan ta bisa na ingles yama breakthrough, pa éksito. Dus bo ke logra algu, anto bo ta bai pidi Señor pa yuda bo ku esei òf bo ta bai, bo kier algu, bo tin un petishon spesífiko, manera por ehèmpel bo ke sanashon òf bo tin mester di, ya, Dios yuda bo haña un trabou, pa bo kas, kualke un kos, kos, kualke un motibu spesífiko ku bo lo ke pa Dios yuda bo kuné. Tantu pa bo ta eksitoso den dje. Pues te ori, promé stap e ori den e preparashon ta determiná e propósito pakiko bo ke yuna. Ok? Awor, esaki ta e ta zona no importante pero e ta hopi importante. Konsultá ku bo dòkter. Dikon mi ta bisa konsultá ku bo dòkter? Pasó, laga nos ta sinsero hopi bia. Tin hende ku ke hasi ayuno, nos ta kon drenta ayuno kon ku para keda, pero tin bia bo ta bebe remedi, pues bo mester konsultá ku bo dòkter manera, ok dòkter, e remedinan ku mi ta bebe nan aki mi mester mester kome pa nan? Si, ok, anto e ora ei bo sa ku bo no por bai un ayuno total kaminda bo no ta kome at all, pasobra bo mester bebe remedi. Bo mester kome pa bo bebe remedi. Pues e ora bo bo ta determiná ki tipo di ayuno bo ta hasi dor di konsultá ku bo dòkter. Bo tin ku prepará físikamente. Dikon mi ta bisa prepará físikamente? Atrobe pasobra bo no por bai di kome seis bia pa dia anto gewoon kome un sero bia pa dia. E no ta bai. Pues bo kurpa kisas lo duna bo ya tegenwerking, weerstand, bo kurpa lo duna bo guera pasobra e no ta kustumbrá na esei. Entonces ora bo ta prepará físikamente, nan nos bisa dor di nan nos bisa ku lo bo ke hasi ayuno por ehèmpel di awa so bintikuater ora, anto ora algun dia adelantá bo ta kuminsá ku Bo no ta come tres bia pa dia sino dos bia, sino un bia. Asina do tiki tiki bo ta bou op te ora bo yega na e ayuno total cu ta cero come y awa so. Anto bo ta prepara spiritualmente. Dicon bo tin cu prepara spiritualmente? Paso bo tin cu busca guia di Dios pa bo ayuna. Paso ora cu bo ayuna, ayuna ta un un. Arma hopi fuerte. E ta un arma hopi fuerte, pero bo no por gewoon drenta ayuno komo para kiera. Bo mester buska guia di Dios pasobra dor ku e ta un arma hopi fuerte, bo ta bayendo guera. Bo no por bay guera bo so. Bo tin ku zorg pa Dios ta para bo dilanti, bo tras, ban di bo, riba bo, bou di bo, tur kaminda. Bo mester sa ku abo ta einan, Dios ta rondó di bo. Pero bo tin ku. Ta konsiente ku pa bo bai ayuno e ora ei bo mester buska guia di Dios pa bo por prepará spiritualmente. Awor, e promé versíkulo ku mi ke kompartí awe nochi ta Mateo diesshete 21 kaminda ku bo ta mira ku e ta bisa, Akinan ta kaminda ku Hesus ta kura un mucha hòmber ku tabata tin yen spiritu impuru den dje. Anto Hesus ta bisa su disipelnan, e ta bin despues di ora ku Hesus bisa nan ku nan a purba di saka e spiritunan, nan no a logra. Anto e Señor a bisa nan ku nan tabata tin falta di fe. Anto e ta bisa nan e ora ei ku nan fe mester ta por lo mínimo tamaño di un pipita di mòster. Anto e ora nan por bisa e seru ei bai aya asina. Anto e rei ta bisa nan, Na final, ta solamente orashon i ayuno ta saka e sorto di spiritu aki for di hende. Esei ta bisa ku solamente orashon i ayuno ta saka e sorto di spiritu aki for di hende. Hopi bia nos ta struggle ku algu, anto tin hopi bia ta kosnan ku por tin bia ta spiritunan ku a man'é plak na bo. Mi ta bisa spiritunan ku a plak na bo pasobra tin kosnan ku. Por ehèmpel, si bo ta kome di mas, bo no tin dominio propio pa ku bo kuminda, bo bibia ta e spiritu di gula, di golosidat. Anto e ayuno i orashon, si e palabra ta bisa nos na Mateo diesshete, 21, ta solamente orashon i ayuno ta saka e sorto di spiritu aki for di hende. Entonces e ora ei bo ta bayendo guera kontra un spiritu ku ta di plak na bo. Kimen bo no por bai sin buska guia di Dios, bo no por bai kon kurpa abrí, bo tin ku bai uno determiná, anto dos ku e toolsnan nesesario pa bo por bringa e e spiritu spesífiko ku bo ke bo ke saka for di bo for di bo for di bo mes. Bon? Ok, awor nos a prepará. Esaki ta fase di preparashon, nos a determiná e propósito pakiko nos ke ayuná. Por ehèmpel ta bo ke kita for di e spiritu di golosidat, bo ke kita for di gula, bo a konsultá ku bo dòkter pasobra bo ta bebe remedi. Anto tin bia bo no ta bebe remedi pero just make sure ku bo preshon ta bon tur eseinan pa bo no drenta kurpa bri anto bo sa bira malu pa motibu ku bo ta kere hasi algu. Pasobra bo por yuna di diferente manera, dus mi ta bai bisa boso un beki e tipo di maneranan ku por yuna. Kiamen ora bo por kis e ayuno ku ta pas ku bo pasobra e ta un sakrifisio. Di mes. Ke men kualke dje tipo di ayunonan aki lo ta un sakrifisio. Ke men esun ayuno total riba awa so ta e sakrifisio mas grandi ku bo por hasi. Pero tur e otro tipo di ayunonan tambe ta un sakrifisio. Ke men bo tin ku kis esun ku ta pas ku bo kurpa pasobra e lo ta un sakrifisio. Oke? Bon, anterior pa prepará físikamente, manera mi a bisa kaba, bo a kuminsá prepará bo kurpa un par di dia adelantá. Pa come menos, pa bebe mas tanto awa, paso bo ke haci ayuno di bo ke haci ayuno di awa so, pero den bo bida diario bo a bebe net 50 mililiter di awa. No bai. E ta bai. Ke nos tin ku prepará asta den e área ei. Si bo no ta gusta bebe awa, si bo ke bai hasi ayuno di awa so, bo tin ku kuminsá prepará bo kurpa na, ok, mi tin ku bebe awa. Anto bo tin ku kustumbrá tambe ku den e bebemento di awa bo tin ku bai baño. Dus, bo tin ku prepará físikamente pa e ayuno. Anto prepará spiritualmente dor di buska e guia di Dios. Anto nan nos bisa buska versíkulonan ku ta spesífikamente riba e área ku lo bo ke tin éksito riba dje òf riba e área ku lo bo ke arepentí riba dje òf riba e área spiritual ku lo bo ke logra. Pasobra e versíkulonan aki tambe durante di bo momentu di orashon bo ta deklará nan. E ora ei, anto asina tambe, pa medio di e palabra, durante di bo ayuno, bo ta deklará riba bo mes. Sí? Oké. Awor, nos a kaba e promé stap ku ta preparashon. Awor nos ta bai na e intenshon i e durashon. No, nan nos bai e tipo di ayuno promé, promé ku mi bula un par di stap. Tipo di ayuno. Tin. Tin varios tipo di ayuno, bo por hasi ayuno total, esei ta nifiká awa so, ni juice ni nada, awa so. Anto esei ta ayuno total. Ke men nan nos bisa bo ta bo ta disidí ku mi ta bai hasi binti kuater ora di ayuno riba awa so. Esei ta nifiká ku for di ora ku bo lanta Nan nos bisa of nan nos bisa bo ta determina ku e ayuno ta di seis or di meinta pa seis or di meinta, e ora bo bintikuater ora ta kuminsá, of bo ta bisa ta diesdos or di anochi pa e siguiente diesdos or di anochi, esei ora bo ta determina ki ora bo bintikuater ora ta kuminsá, anto den e momento ei padilanti awa. Ke men, bo no ta lanta kome seis or di meinta anto bo ayuno ta kuminsá, aa. E ayuno ta ke men bo ta kome bo ultimo kuminda e anochi prome, anto despues di sei siguiente meinta bo seis or di meinta bo ayuno ta kuminsá òf diesdos or di anochi bo ayuno a kuminsá. Esei ta nifiká ku bo a kome na nos bisa seis or di atardi bo kome bo ultimo kuminda òf un fruta algu, anto e ora diesdos or di anochi bo ayuno a kuminsá e ayuno ta dura te ke siguiente diesdos or di anochi, pues binti kuater ora. Tin ayuno parsial. Ayuno parsial, e ora ei ta na nos bisa ku por ehèmpel bo ta un hende ku bo ta struggle masha hopi mes ku suku, ku cola, ku social media, ku chukulati. Dus na nos bisa ku no ta pasa un dia si bo no a kome dos bara di chukulati òf bo a bebe tres bòter di cola. Esei tambe ta un ayuno ku bo por hasi. Anto einan tambe bo ta detoksifiká bo kurpa for di e adikshon ei. Anto e ora ei, nan nos bisa, Bo ta hasi ayuno, esei por bai mas largu mes. Bo ta bisa ku, Señor, Bo sa kon adikto mi ta na a e kola aki, mi ta bebe tres bòter pa dia. Anto e ora ei, Señor, mi ta bai kita e kos aki kompletamente, anto mi ta bai hasi orashon. Anto ta un sakrifisio, pasobra bo kurpa ta adikto na e kafeina den e kola. Ki men? Fei dje promé mitar dia ya bo ta man'é paso bo bo tin un adikshon na e kafeina di e kola. Ke men esei tambe ta ayuno parsial. Kaminda bo ta bai sakrifiká algu ku manera mi ta bisa ayera ku bo ta bo ta indulgen bo ta hasi indulgensia kuné pa bo mes pero paso bo ke pero eigentlik e no ta bon pa bo. Anto e ora ei tin ayuno di Daniel. Ku ta unu ku generalmente ta wòrdu hasí pa 21 dia. Anto esaki ta kaminda bo ta kome solamente fruta, bèrdura anto granonan no prosesá. Kiko mi ke mendi? Fruta, ke men letterlijk fruta. Bo a bai den tienda bo a kumpra apel, bo a kumpra mandarein, bo a kumpra apelsina, e fruta kompleto, e fruta asina riba su mes. Ke men no Nada otro ku no ta e fruta. Anto berdura e ora ei, berduranan tambe nan nos bisa e e berdura mes, e berdura natural ke men sin wòrdu prosesá. Sin wòrdu prosesá mi ke meni ku e no ta man'é un muesli bar. Esei mi ke meni. Un muesli bar no ta kai den e ayuno di Daniel eigenlijk. Pero e ta man'é si bo a kumpra bròkoli anto bo a stoom e, esei, bo a kome e bròkoli di stoom. Esei ta nifiká ke men e ora bo no ta kome nada di bestia, anto nada prosesá. Anto grano, aros, papa, anto. pinda, e típikonan. Dus e ora ei, fruta, berdura, grano no prosesá. Esei ta ayuno di Dani. Anto un ayuno modifiká, e ora ei nos por hasi un ayuno modifiká ta pa hendenan ku por ehèmpel a bai den stap unu den e preparashonnan, a bai konsultá ku nan dòkter, anto dòkter a bisa nan nò, Vanessa, abo pa motibu ku tal x x motibu, por ehèmpel bo tin diabetes òf algu algu físiko ku bo mester kome p'e, e ta bisa bo nò. E ora ei, abo ku bo dòkter a traha un afsprak nò, anto e mi ta bula un kuminda so. Dus nan nos bisa ku esun ku bo ta gusta mas tantu. Nan nos bisa ku bo ta gusta ègt ègt kome anochi bo dinner, pasobra einan bo ta kome asina, anto e bo ta bisa òf bo ta kome e kuminda di mèrdia, bo ta skip e, anto e bo ta kome tardi. Pero den konsulta ku bo dòkter, pa bo dòkter bisa bo si e ta safe. Ok, pasobra Dios sa ku bo kurpa no ta duna. Bo komo ne anto eri magina bo un kos pasa bo den e ayuno. Esei no ta e e e meta. E meta ta eigenlijk pa bo sali for di e ayuno viktorioso. No pa bo drenta e ayuno anto un kos pasa bo pasobra bo no a prepara. Ok? Bo, eso eri e tiponan di ayuno ku mi a menshona ta ayuno total, esei ta riba awa so, ayuno parsial kaminda bo ta Stop ku kosnan manera social media of kosnan ku por ehempel bo ta adikto na dje mane suku, mane cola, chukulati, e tipo di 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 eskohonan ei. Anto despues nos tin ayuno di Daniel ku ta ayuno ku generalmente ta wòrdu wanta 21 dia. Hopi bia Iglesianan ta hasi ayuno di Daniel na kuminsamentu di aña pa nan nos bisa nan ayuná pa e aña ta un aña viktorioso, pero bo por hasié anytime durante di aña si ta e nesesidat ku bo tin ku ayuno, bo tin algu spesífiko ku bo ke bringa kontra di dje, manera den Mateo diesshete 21 nan a bisa ku ta solamente pa motibu pa medio di orashon i ayuno bo por saka e spiritunan ei, anto e ora ei bo por hasié anytime durante di aña. Bo ta prepará, bo ta dal bo stapnan, anto bo ta hasi bo ayuno. Anto e ora ei tin ayuno modifiká ku ta den afsprak ku bo dòkter pa motibunan di salú, bo no por hasi e otro ayunonan, anto e ora ei bo ta hasi un ayuno modifiká den konsulta ku bo dòkter. Oke? Bon. Ta bebe un tiki. Grandi bo ta, Señor. Tur adorashon ta di bo so, mi Dios. Honor i gloria. Gloria a Dios. Bo nomber ta grandi, poderoso, digno di tur honor, mahestuoso, maraviyoso, amoroso, bo ta Emmanuel, grandi bo ta Señor. I tur adorashon. Pa bendishoné. Gloria a Dios, aleluya. No tin ningun manera dje. Por hay un amen? Gloria na Dios. Sigur ku si. Si manera nos mi gusta alabá. Alabá ta mi kos. Gloria na Dios. Aha. Nos ta papiando di ayuno i orashon. Ayuno i orashon ta un parti esensial di nos kaminata komo kristiannan. Dikon? Pasobra e Palabra ta bisa nos ku den ayuno i orashon nos ta dominá e karni i alimentá e espíritu. Anto e tema di awe nos ta papia tokante di ayuno i orashon pasobra e tema di ayera tabata dominá e karni i alimentá e espíritu. Awor, nos a prepará, nos a dal tur e stapnan nesesario pa nos bai kuminsá ku nos ayuno. Nos a bai, nos a determiná e propósito, nos a konsultá ku e dòkter, nos a prepará físikamente, nos a prepará spiritualmente, anto nos a kis e tipo di ayuno ku nos ke hasi. Nos ke hasi ayuno total, ku ta awa so. Ayuno parsial ku ta loke mi a menshoná kaba, bo ta stòp ku social media, bo ta stòp ku sierto kumindanan manera suku, si bo ta adikto na kola, shokolá, tur eseinan bo ta stòp nan pa un temporada. Nos por hasi ayuno di Daniel ku ta solamente fruta, berdura i granonan no prosesá. Anto bo por hasi un ayuno modifiká pa motibu ku bo tin nan nos bisa problemanan di salud, anto bo a papia ku bo dòkter, anto bo dòkter a disidí, no, esaki nos ta bai hasié di e manera aki pa e ta e manera mas safe pa bo ayuná, pasobra Dios sa ku esei tambe ta un sakrifisio. Oke? Awor, nos a hasi e parti di ayuno, nos a prepará e ayuno, nos a skohe e tipo di ayuno, awor nos ta bai e parti di orashon. Orashon durante di ayuno. Orashon durante di ayuno ta e parti esensial di e ayuno. E ayuno riba su mes, kaminda bo ta sakrifiká e karni, esei ta e parti pa dominá e karni. Anto e orashon, e tempu ku Dios, esei ta e parti pa alimentá e spiritu. Ke men nan tin ku kana huntu. Bo no por disidí ku bo ta ayuná anto bo no ta hasi orashon. Ayuno ta kana huntu ku orashon. Ke men bo disidí ku bo ta ayuná, bo mester hasi e parti di orashon pasobra e ta hopi importante. Oké? Dus, bo tin ku focus e ora ei riba e orashon ku ta kuadra ku bo propósito. Mi a bisa anteriormente ku bo a kis bo propósito, esaki ta e propósito ku bo ke ayuná p'e, e ora ei bo tin ku buska guia spiritual serka Dios, kaminda bo ta haña versíkulonan spesífiko ku ta dediká na e propósito ku bo ke logra. Anto e momento ei ku e versíkulonan aki durante di bo momentonan di orashon, bo ta deklará nan riba bo propósito. Ok? Bo mester pone tempu. Ok? Ke men ba disidí ku bo ta hasi ayuno, p'esei bo ta prepará adelantá. Na nos bisa ku bo a disidí ku bo ta ayuná, nèt un dia ku bo ta super drùk na trabou. Bo no ta haña un chèns pa bo bai hasi orashon. Anto e ora téknikamente ba djis keda sin kome. Pues p'esei nos mester prepará. E parti preparashon ta hopi importante. Anto e ora ei, bo tin ku pone tempu pa bo hasi orashon. Nan nos bisa ku bo disidi ku bo ayuno ta kuminsá diesdos or di anochi pa e siguiente diesdos or di anochi. E ora ei bo ta buta un wèker, bo ta lanta tres or di madrugá, bo ta hasi orashon. Despues bo ta lanta seis or di meinta, bo ta bolbe hasi orashon. Bo ta bai, bo ta bisti, bo ta bai trabou, no per se bo mester ta liber. Bo ta bai trabou, bo ta traha durante di dia, bo ta Bo dor ku bo tin algun versíkulo ku bo a prepará adelantá pa riba e ayuno, bo por meditá riba nan durante di bo ora di trabou. Dios nan nos bisa e versíkulo spesífiko ku bo a kis, bo ta memoris'é, anto durante di ora di trabou bo ta bisa, Señor, mi deklará ku lo mi ta mas ku viktorioso pa medio di Kristu Hesus ku duna mi fortalesa. Algu asina. Dus bo ta keda deklará e, bo ta meditá riba e versíkulo. Anto, durante di lunch, bo no tin ku kome tòg. Dus e ora ei bo ta tuma e tempu ei pa bo bai den bo palabra, bo ta buta bo alabansa, bo ta den bo headset, bo ta sinti un kaminda rustig den bo outo por ehèmpel, anto bo ta skucha alabansa, bo ta hasi orashon, bo ta lesa bo beibel, bo ta tuma tempu ku Dios. Dus esei ta e parti importante den e ayuno. E ayuno, e parti di hasi e sakrifisio, keda sin kome òf e e otro tipo di ayunonan ku bo tuma, esei ta un parti, nan nos bisa ta 25%, anto 75% ta e parti di orashon. Si bo ta dominá e karni dor di ayuná, anto e alimentashon di e spiritu ta pasa durante di bo momentonan di kietut ku Dios òf na momentonan ku bo ta hasi orashon durante di e dia di ayuno. Sorry, bo ta focus riba oracion y proposito. Bo tin cu ta receptivo na Dios su guia. Si bo mester haci bo mes receptivo na Dios su bos, p'e motibu ey bo tin cu, por ehempel, medita riba e versiculo, haci oracion, scucha alabansa. Dus esey, na e momento ey ora bo ta haci bo mes receptivo na Dios su guia. Anto sea specifico. Sea spesífiko, ekspresá bo petishon bon kla den orashon. Mi ta bisa esaki pasobra mi eksperensia, mi por bisa esnan ku konosé mi pa hopi aña, si bo hasi orashon vago, manera mi ta kòrda, mi tabata kanta den un kor ántes anto e direktor Tabata bisa tur bia, Bo no por bisa, Señor, benta un kos riba mi. Señor, ay, Señor, benta un kos riba mi. Mane, bo mester di un ayudo finansiero. Ay, Señor, benta un kos riba mi. Señor, proveé e tantu sèn ku mi tin mester pa e kos ei. Asina. Spesífiko. Sea spesífiko i ekspresá bo petishon bon kla den orashon. Oke? Aha. Awor mi tin algun, mi tin algun tips ku nos pa ora bo ta den ayuno. Mi tin algun tips pa ora bo ta den ayuno. Uno, hopi importante, skucha bo kurpa. Skucha bo kurpa, vooral e hendenan ku ta bebe remedi, ku a bai konsulta ku dòkter, skucha bo kurpa. Si por ehèmpel bo ta n'e momentunan aki den ayuno, bo kabes a kuminsá bira, bo ta mira strea, eseinan no ta no ta reakshonnan sano ku bo kurpa ta dunando bo. Esei ta nifiká ku kisas tin algu ku no ta bayendo bon. Por ehèmpel, bo suku a baha muchu hopi òf bo preshon a subi, mi no sa, mi no ta dòkter, pero esei ta nifiká ku no ta bayendo bon. P'esei bo tin ku skucha bo kurpa, anto. Atrobe, si bo bira malu, anto bo no por sigui ku e ayuno, Dios ta komprondé, pasobra E ta mira e sa tur kos. El a mira, El a mira, por ta promé ku bo bira malu mes El a mira pasobra bo no a prepará. Dus e ta manera sta di, no, no, Vanessa ta drentando e kos aki sin preparashon, pasobra e sa ke ta bebe remedi, e no a bai dòkter òf e no a tene kuenta. Dus laga nos ta, laga nos ta. Sinsero ku nos mes, skucha di nos kurpa. Si nos sinti ku e kurpa ta birando malu, kabes ta bira, etsetera, laga nos ta konsiente ku kisas nos ta drenta. E por ta e tipo di ayuno ei no ta pa bo. Anto bo ta hasi un otro tipo di ayuno, bo ta buska guia spiritual serka Dios, bo bisa, Señor, lastimamente e tipo di ayuno aki no ta pa mi, bo sa ku bo konosé mi kurason, mi ta bai purba un otro. Sí. No tin, no tin purá pa ayuno. No tin por rapa ayuno. E e no tin por rapa ayuno, pues prepará. P'esei mi a bisa, bo tin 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 sirkunstansianan spesífiko ku bo tin ku hasié mesora, pero si bo tin bo ta tin e Luho di espa di tempu prepara. Dal e stapnan den e volgorde. Pa esnan ku ta join aktualmente, ku a kaba di join, bon nochi, bon bini, sea bendishoná. Mi nomber ta Vanessa. Anto akinan riba e kanal aki nos ta bai live, anto nos ta papia di e palabra, anto nos ta duna guia konstruktivo kon pa nos ta mihó kristiannan, kon pa nos krese den nos kaminata ku Dios. Awe nochi e tópiko ta ayuno i orashon. Sí? Ok. Um, anto bo por kere boso un bes ki mi ta rekapitulá tur loke mi a papia kaba, anto bo ta haña e informashon bèk. Ke men keda skucha, bo ta bon bini pa keda serka nos, anto aki nan ta un safe space, nos ta um, kompartí e palabra, anto nos ta duna, nan nos bisa, um, Ya, nos ta duna e palabra pa bo enkurashamentu. Nos ta duna enkurashamentu pa bo por sigui e palabra, anto pa bo por kanda bo kaminata ku Kristu di un manera digno i ku fortalesa. Ok? Si. Anto, mi ta duna no tipsnan. Dus mi a bisa pa skucha bo kurpa, primeramente, si bo ta sinti bo kurpa ta birando malu òf. Si bo ta sinti ku bo kabes ta bira, bo ta mirando strea, keseinan, skucha bo kurpa. Ok? Esei ta unu. Dos, bo no tin purá pa hasi ayuno, pues laga nos, unless ku ta un momento spesífiko, tin un situashon urgente ku bo tin ku bo tin ku spesífikamente hasi ayuno mesora. Si bo tin eksperensia den ayuno kaba, bo ta bai, bo ke bai hasi ayuno, dal bai. Pero, si ta nan nos bisa bo tin e luho di tempu pa bo por prepará, preferibel bo prepará, hasi esnan ta stap pa stap, anto bai bo ayuno konsientemente de den den hasi bo ayuno i orashon. Ok, dus no tin por pa hasi ayuno, bo tin ku papia ku bo dòkter, hasi tur e stapnan nètjes, papia ku Dios, konsultá Dios, etsetera. Ok, anto bo mester tin pasenshi. Bo mester tin pasenshi paso e ayuno ta duru. Ta letterlijk bo ta bai pa bo dominá e karni. Dus ayuno ta duru, bo mester tin pasenshi ku bo mes, bo mester tin perseveransha, bo mester skohe pa ora ku bo drenta e ayuno, bo drenta konsientemente ku bo ta bai hasiendo algu duru, kisas ku ta e ta un sakrifisio den kual bo ta dominá bo karni anto alimentá bo espíritu. Pues, bo mester tin pasenshi. Anto, ayuno ta un kos ku bo ta hasi den sekreto. Ayuno ta un kos entre abo ku Dios. Pues, e palabra ta bisa nos, No kana ku kara tristu asina aki rònt pa tur hende bisa, Ah, ki pasa bo? Ah, no, den ayuno mi ta. No. Ayuno ta un kos den sekreto, den abo ku Dios. Anto p'esei bo mester lanta mainta, hasi mesun kos ku bo ta hasi tur dia, bo ta baña, bo ta pinta bo kara, bo ta hole dushi, bo ta sali ku hopi goso, hopi alegria, pasobra bo ta den ayuno. Anto bo ta bisa dominá e karni. I alimentá e espíritu ke men. Nos ta bai e ayuno den goso, pero den sekreto, entre abo ku Dios. Awor, si bo ta hasiendo un ayuno kolektivo, laga nos bisa ku bo iglesia, tur hende a disidí kolektivamente ku nos bai hasi ayuno, ya esei otro hendenan sa. Pero generalmente, bo ta tuma bo tempu ku Dios den sekreto, bo momentunan di orashon, bo ta bai hasi bo ayuno den sekreto, abo ku bo Dios. Oke? Hopi bon. Awor, pa e hendenan ku kaba di drenta, mi ta bai rekapitulá. Awe nochi nos ta papiando tokante di ayuno i orashon. Nos ta papia tokante di ayuno i orashon awe nochi, paso ayer anochi nos a papia tokante di dominá e karni i alimentá e espíritu. Anto, den e tema ei mi a bisa ku un dje maneranan mas efektivo pa bo dominá e karni ta si bo hasi ayuno i orashon. Anto awe meinta den mi momentu ku den mi momentu privá ku Dios el a bisa mi, bo a bisa e nenan pa hasi ayuno i orashon, pero kon nan ta hasi ayuno i orashon? Dus e ora ei awe e tópiko ta e ora ayuno i orashon. Kon nos ta prepará, kon nos ta drenta un ayuno i kiko tur nos tin ku hasi durante di e ayuno. A Pues, e tres stapnan ku bo tin ku tuma durante di pa bo por prepará pa un ayuno, dus pa bo por start un ayuno, ta, bo ta focus riba e preparashon, bo ta focus riba e intenshon pakiko bo ta bai hasi e ayuno, i bo ta focus riba e durashon di e ayuno. Dus bo ta prepará, skohe e intenshon i e durashon. Ok? Awor, pa prepará. Nos ta hasi e siguiente stapnan. Si bo tin algu di skibi, bo ta skibi. Determiná e propósito. Dus, e por ta gui bo, e por ta bo ta buskando guia spiritual. E por ta bo ta arepentí pa algu spesífiko ku a pasa, anto e riba motibu ku bo ta arepentí, bo kier bai den ayuno i orashon pa bo mustra bo arepentimentu. Anto e por ta pa breakthrough, ke men nan nos bisa bo ta pidiendo si bo ta konfiando Dios pa salú, bo ta konfiando Dios pa un hipotek, pa un outo, pa kiko ku ta, ta algu por ta den e realmo físiko, pero bo ta konfia Dios pa esei, ku Dios ta hasi un milager pa bo, tur esina bo por hasi ayuno p'e. Bo a bisa tambe ku ora bo drenta ayuno, bo tin ku drenta ayuno humildemente i den arepentimentu. Pues, promé ku bo kuminsá bo ayuno, bo ta humiyá bo mes dilanti Dios, bisa, Señor, mi sa ku mi no por hasi e kos aki mi so, mi ta konfia ku abo mes lo duna mi e fortalesa pa mi por pasa durante di e momento di ayuno aki, esei ta unu. Anto arepentí. Si por ehèmpel ta tin algu ku bo a hasi ku no tabata konforme boluntat di Dios òf un piká. Bo ta bai arepentí na pia di Hesus, Señor, pordona mi pa loke mi a hasi, bo a grita wene, bo a papia malu, bo a hasi algu. Señor, mi ta arepentí, por fabor, pordona mi. Paso e palabra ta bisa ku nos mester ta arepentí ora ku nos Antero bo ta drenta ku un kurason humilde i arepentí den ayuno. Ok? Ok. Awor bo a determiná e propósito ku tabata por ta guia spiritual, bo arepentí òf bo ta konfia no Dios pa un breakthrough. Ok? Anto e siguiente stap ta konsultá ku bo dòkter. Foral si bo ta un hende ku ta sufri di kebrante di salú, bo ta bebe remedinan spesífiko ku por ehèmpel ta bisa indiká ku bo no tin mag di keda sin kome. Anto e ora bo ta papia ku bo dòkter pa wak si bo preshon ta bon, tur kos chèk. Wak bo ta sigur ku bo por drenta e ayuno òf pa bo por skohe ki tipo di ayuno bo ta bai hasi pasobra tin diferente tipo. Oke? Anto, siguiente stap ta prepará físikamente pa bo ayuno. Kiko mi ke mende ku prepará físikamente pa ayuno? Si bo ta bai un ayuno total ku ta awa so bo ta bai bebe, bo tin ku prepará físikamente pasobra si bo ta un hende ku nunka sa bebe awa, semper ta juice bo ta bebe òf cola, bo mester prepará bo mes físikamente un par di dia adelantá dor di switch e. Wayne ta puntra como ta like e live. Bo tin cu keda primi riba bo screen, keda tap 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 anto e ta like, e ta saca curason. Dus tap lie lie ta haci. Aha. Si. Dus e ora ey pa bo prepara fisicamente mi tabata bisa cu por ehempel Awa, bo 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 ta bai ayuna riba awa so, pero bo no sa bebe awa, bo tin ku prepará e ora físikamente dor di bebe awa, anto kustumbrá bo kurpa ku hey, esaki e ta bai haña e dianan aki. Ok? Anto, pa finalisá, bo ta prepará spiritualmente. Prepará spiritualmente, bo ta buska guia di Dios, si ta pa un propósito spesífiko bo ta ayuná, guia spiritual pa arepentí òf pa un breakthrough, bo ta buska e ora ei versíkulonan ku ta papia tokante di e lokual ku bo kier logra, si ta un milager, si ta un breakthrough, si ta sanashon, bo ta buska versíkulonan ku ta papia tokante di e loke ku ta bo propósito den ayuno, anto bo ta usa nan e ora ei durante di bo momentonan di orashon. Mi a menshoná tambe ku tin kuater tipo di ayuno ku ta ayuno total, esei ta awa so. Bo ta disidí e ora ei ku pa bintikuater ora bo no ta kome nada i bo no ta bebe nada otro ku no ta awa. Pues e ora ei ayuno total, bo ta disidí por ehèmpel bintikuater ora di diesdos or di anochi pa diesdos or di anochi bo ta bebe awa so anto hasi orashon. E otro tipo di ayuno ta ayuno parsial. Ayuno parsial ta pa hendenan ku por Ayuno parsial ta pa hendenan ku por ehèmpel tin adikshon na suku, tin adikshon na kola, tin adikshon na chukulate. Bòter di kola tur dia pero mi ta bai ayuná pa durante di un siman mi no ta bebe niun kola, mi no ta subi mi social media, log out for di tur mi social medianan. Of mi no ta come niun chocolate. Dus e ora esei ta ayuno parcial caminda bo ta bay ayuna, bo ta bay sacrifica algo cu bo curpa a custumbra cune tur dia. Anto e ora ei esei ta bira e sacrificio cu bo ta haci, e manera cu bo ta ayuna. Aha. Anto e ora ei tin ayuno di Daniel. Esaki ta un ayuno cu por lo general nos ta wanta 21 dia. Ayuno di Daniel ta un ayuno caminda bo ta come solamente fruta, berdura y granonan no procesa. Fruta, mi ke men di fruta letterlijk e fruta completo, dus un apel, e apel asina cu casca cu tur cos, esey ta e apel, fruta, mandarijn, apelsina, patia, dus fruta, e fruta fisico, e fruta natural cu bo ta kita fey palu come, esey. Anto berdura mesun kos, anto granonan no prosesá. Ok, dus pinda, si, pinda, bunchi, e tipo di kos. Awor loke kon ke mende grano no prosesá mi ke mende no ku bo ta kome e bonchi kuru, Bo ta kushina e bonchi, pero bo ta kushina e bonchi asina, ke men bo a buta e bonchi, bo a buta un tiki sazon di por ta, bo a sazon'é ku berdura mes, un tiki celery, siboyo etcetera ku tambe ta berdura, anto e ora ei bo ta kome esei. pa ayuno di Daniel. Anto, un ayuno modifiká. E ayuno modifiká spesífikamente ta pa e hendenan ku den nan preparashon nan a bai seka dòkter anto dòkter a bisa nan nò. Abo no por bai niun dje tipo di ayunonan aki pasobra bo ta bebe ekis sinku seis remedi anto tur e remedinan aki bo mester por lo mínimo kome dos bia pa dia pa bo por bebe nan. Anto e ora ei bo ta disidí huntu ku bo dòkter, oke anto mi ta hasi un ayuno kaminda mi ta skip un mil. Nan nos bisa ku bo ta un hende ku ta kome kuater bia pa pa dia, sinku bia pa dia, seis bia pa dia, mi ta bisa algu no, bo ta kome bo tres kumindanan anto mei mei bo ta kome tres ku e smak tambe. Anto eri bo ta bisa no, anto eri mi ta hasi dos so. Entonces si tambe ta un sakrifisio, anto eri e dos nan e ta nèt por ta un meinta pa bo bebe bo remedinan, anto e otro atardi pa bo bebe bo remedinan. Anto e ora ta e dos kumindanan ei so. Entonces esei ta un ayuno modifiká, unu ku bo ta. Bo ta papiele ku bo dòkter pa e por akomodá e lokenan ku bo ta sinti físikamente. Oke? Anto e ora ei nos a yega na e parti ku ta e parti mas importante den ayuno ku ta orashon. Pasobra nos no por hasi ayuno sin orashon. Si nos hasi ayuno sin orashon nos ta djis keda sin kome. Pues e ora ei tabata gewoon bo a disidí ku bo no ta kome awe. Anto e ora ei no ta ayuno ta gewoon bo no a kome maske un dia di kuminda. Bon, e parti esensial di e ayuno ta 25% e ayuno, 75% e orashon, e tempu ku Dios. Paso, e 25% ta kaminda ku abo ta bai dominá e karni, anto e 75% ta bai kaminda bo ta bai alimentá e espíritu. Paso, al final i al kabo, e propósito di e ayuno ta pa bo dominá e karni, pa bo no give in na e hábitonan normal ku bo karni ta deseá. Pasobra mi ta keda bisa ku mi kier sa tur hende ku tin tur e dianan aki sa ku mi ta bisa ku bo karni no ta bai eternidat ku bo, pues e no tin gunes ku bo. Ok, dus hopi p'esei nos ke dominá e karni, anto alimentá e espíritu, pasobra e espíritu sí ta bai eternidat ku nos. Ok, anto e orashon ta e parti mas esensial di e ayuno, 75%. Anto eri, durante di e momentonan di ayuno bo tin ku zòrg pa bo pone tempu pa bo dediká na orashon, na lesa bo Beibel i na skucha alabansa. Awor, m'a bisa tambe ku bo no mester ta liber pa bo hasi ayuno, pero bo mester prepará si pa bo sa ku, por ehèmpel, no ta un dia ku ta super drùk na trabou ku bo no tin tempu ni pa bo kome normal, te pa bo buska Dios hasi orashon. Dus bo tin ku ègt prepará pa ora ku e dia di ayuno yega bo por sabi ku bo tin sufisiente tempu pa bo por dediká den orashon. Supongamos ku bo ta hasi un ayuno total di bintikuater ora, bo ta kuminsá djes ocho djanochi, nan nos bisa bo ta buta wèker, bo ta lanta tres ora hasi orashon, bo ta lanta seis ora hasi orashon, bo ta zòrg pa durante di bo lunch bo ta hasi orashon, anto kisas despues di trabou bo ta bolbe hasi orashon, anto nan nos bisa nèt promé ku bo ayuno kaba djes ocho djanochi bo ta bolbe hasi orashon. Òf bo ta lesa bo Beibel, bo ta skucha alabansa, bo ta pasa tempu ku Dios. Bo tin ku focus pa bo atencion e dia ei ta dedica na Dios. Mi a duna un ehempel awor ei tambe, por ehempel cu si bo ta na trabou bo por bo mester a scoge toch versiculonan cu ta cuadra cu bo proposito di bo ayuno, anto e ora ei cu e versiculonan aki bo ta memorisa un anto durante di dia por ta bo por medita riba dje, bo ta keda bisa e versiculo, Señor, mi ta declara cu lo mi haya breakthrough pa motibu di tal y tal y tal. Anto bo ta menciona e versiculo. Ok? Entonces e ora ey, bo focus mester ta riba oracion y e proposito cu bo ke logra cu bo ayuno, pa medio di bo ayuno. Bo mester ta receptivo na Dios su guia. Dor ku bo ta bai pasa asina tantu tempu ku Dios durante di bo ayuno, anto bo ta bes ta dominando e karni, ke men eigenlijk bo bo mikenan, mi bo inner ikke of bo físiko, bo ta bes ta domina tur e kosnan ku bisa, ai mi tin hamber, mi tin set, mi tin gana di drumi, tur esei bo ta bes ta domina nan, anto automátikamente bo espíritu ta haña un chèns pa ta mas reseptivo. na Dios su guia. Pasobra dor ku bo ta dediká tempu na Dios, e Spiritu Santu por papia. Bo ta bira e ora atento na e bos di Dios. Kisas e ora si ta un un kontesta ku tabata tin mester for di Dios, bo ta haña esei pa bo medio di e ayuno. Dor ku bo bo espiritu bo ta mester aliment'é, anto ta mas reseptivo na Dios. Lo bo a bisa algu hopi importante. Sea spesífiko i ekspresá bo petishon bon kla den orashon. Mi a duna komo ehèmpel, mi ta tin un direktor di kor ku tabata bisa, Bo no por bisa Dios, Benta un kos riba mi. Bo tin ku bisa Dios, Señor, mi petishon ta ku. Mi duna un ehèmpel, Señor, mi mi tin mester di un outo ku ta seven seater, ku no ta gasta hopi gasolin, anto mi no ke pa e ta mas bieu ku tal i tal, pasobra si no ta bira muchu karu. Anto mi mi budget ta tal. E por ta zona e por ta zona e por ta zona pret, pero bo tin ku ta spesífiko. Dikon? Pasobra Dios ta doño di tur kos. Bo ta pidié, Bende un kor riba mi, hagel por sali kai riba bo. Abo di papia. Bo tin ku ta spesífiko. Pidi Dios, pasobra e ta bisa mas spesífiko òf bo pidié e kos bon kla, bo ta dunando di konosé ku bo ta konfiando Dios siegamente pa e lokual ku bo ta pidiendo e. Pa motibu di, pasobra e ayuno di orashon tambe. Dor di focus riba bo oracion, riba bo tempo cu Dios, e palabra ki ta bisa nos, Busca bo goso den Señor y e mes lo duna bo deseonan di bo corazon. Bo ta buscando bo goso den Señor y bo ta bezig ta domina bo carni y alimenta bo espiritu. Entonces e ora ey, pa e motibu ey, ayuno y oracion a bisa den cuminsamentu ta un arma basta poderoso cu nos ta usa. Anto mi a papia e ora ei di Mateo dieshete 21, kaminda ku mi a indiká ku Dios ta bisa nos, Mateo dieshete 21, na mi kue, so mi kier sa bo saka e e bookmark, aha. Na Mateo dieshete 21 e ta bisa, Ta solamente orashon i ayuno ta saka e sorto di spiritu aki for di hende. Spesífikamente akinan e ta papia ku su disipelnan na momentu ku un hóben tabata tin spiritunan impuru den dje. Anto e disipelnan a purba, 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 nan no a logra saka e espiritu. Anto e rei Dios a bisa nan ku, Hesus a bisa nan ku ta pa un tiki pa falta di fe, anto ku e ora ei si nan fe ta mesun grandi ku un pipita di un mòsterd, Ku ta kere boso sa kon pipita di mòster ta masha chikitu mes. Anto e ora ei bo ta bisa e sero aki bai ei, anto e lo bai, bo bisa bai djaya e lo bai tambe. Anto e ora ei ta bisa ku si bo kere anto e e ora ei nada ta imposibel pa bosnan. Anto e ora ei e ta bisa nan tambe ku e spiritu ei spesifiko Bo por sak'é solamente ku orashon i ayuno. Awor, mi a duna un ehèmpel tambe, ora ku, por ehèmpel, bo ta un hende ku no por dominá bo komementu, bo ta bo ta kome sin kòntròl, bo no tin kòntròl riba bo bo komementu, hopi bia ta un spiritu ku nos ta yama gula, spiritu di golosidat, ta pegá riba bo. Anto e ora ei, dor di bai den ayuno i orashon, bo ta dominá e karni, anto e ora ei e palabra ta bisa nos akinan ku e spiritu ei tambe ta unu ku solamente ayuno i orashon bo por sak'é, bo por detach'é for di bo. Entonces si esei ta bo propósito, esaki ta un di e versíkulonan ku bo por usa pasobra bo ta bisa ku Señor bo a primintí mi ku si mi tin fe di pipita di mòster, mi hasi orashon i ayuno, Mi por kita e spiritu aki for di riba mi. Ora bo ta kibra kuné, anto bo ta kòrta su poder riba bo bida den nòmber di Kristu Hesus. Dus esei tambe ta un motibu pakiko ku bo mester sa kua versíkulonan bo tin ku deklará durante di bo momentu di ayuno. Oke, anto yori nos a papia tokante di ayuno i orashon. Nos a papia tokante di kon bo ta prepará pa e ayuno, kon bo ta kisa tipo di ayuno i kiko bo ta hasi durante di e ayuno. Awor mi ta bai duna algun tips ku mi ta kere mayoria hende a drenta den e parti ei, kaminda ku bo ta bisa pa skucha bo kurpa, foral si bo kuminsá sinti bo mal, bo ta hasiendo un ayuno total por ehèmpel, kabes ta bira, bo ta mira strea, skucha bo kurpa. Dios no ta tuma bo na malu si bo tin ku para bo ayuno na mitat, pasobra e ta mira ku bo ta malu. E ayuno ta pa bo sali viktorioso fe den dje, no pa bo sali malu òf bai drumi den hospital. Dus e ayuno eigentlik ta pa bo gana algu, no pa bo pèrdè algu. Dus bo no ta bai den un ayuno pa bo pèrdè bo salú, bo ta bai den un ayuno pa bo gana un bataya. Pues, skucha bo kurpa, make sure ku tur kos ta okey. P'esei mi ta bisa pa e hendenan ku ta bebe remedi òf bo tin historial di diabeti, bo ta diabétiko òf bo tin preshon òf bo tin kalke un dje kosnan ku eigentlik bo mester kome p'e, bo tin ku chèk ku bo dòkter anto make sure e ora ei ku bo ta kis e ayuno ku ta pas ku bo pasobra tur ta un sakrifisio. Kòrda e 25% ta e ayuno, e 75% ta e orashon, ta e tempu ku bo ta dediká na Dios, ta e alabansa, ta e lesa bo Beibel, esei ta e parti mas importante di e ayuno. Kis e ayuno korekto, make sure ku bo a hasi el konsientemente pa bo no bo sali viktorioso for di e ayuno. Ok? Anto no tin purá. Si si ta un kaso di nesesario awoki pa awoki bo tin ku hasi ayuno pasobra bo mester di a pasa algu. Nos ta bai ayuná kolektivamente, nos abo ku bo famia ta bai ayuná pa salbashon di un hende. Algu a pasa, esei e ora ei bo ta hasié. Pero si bo tin e tempu pa bo por prepará, nan nos bisa ku bo disidí, ok, djaluna awor mi ta bai hasi ayuno, des mi ta bai wak tur e stapnan aki. Mi ta liber, mi tin un traha, ta mi tin shift mas pisá, no. Tur e kosnan, bo ta wak tur e kosnan, ok, no, mi por hasi orashon di lunch, mi por hasi orashon den mi outo, mi por hasi kiko, bo, bo ta prepará, anto bo ta drenta un ayuno konsientemente, pasobra Dios no ta Dios di koi bruá bruá, Dios ta kos serio e ta hasi, su kosnan ta kosnan nèchi, anto abo tambe bo trata nèchi ku tur lokual ku bo ta hasi pa Dios, asta bo ayuno i orashon. Anto bo mester tin pasenshi ku bo mes, si ta promé bia bo ta bai hasi ayuno, E kosnan kisas no ta bai manera bo a bo a premirá, no nan no a bai manera bo a bo a pensa, pero bo mester tin pasenshi ku bo mes, pasobra Dios konosé bo, no tin nada ku bo por hasi ku por saka Dios for di base, pues tin pasenshi ku bo mes, kisas bo no a logra henter e e 24 ora, bo a logra 18 ora, tambe ta un sakrifisio, yama Dios danki, tuma bo tempu kuné, bisa Señor, bo ta mira ku mi kabes ta bira, mi ta sinti ku manera mi ta bai fi mi, mi no por sigui. Señor ta comprende. Ok? Pasobra e cos ta, al final pa bo sali victorioso bo a haci sacrificio y bo a tuma e tempo cu Dios cu ta locual ta importante. Anto, pa finalisa, bo ayuno mester ta den secreto entre abo cu Dios. E ayuno den secreto bo ta mira caminda e ta bisa esaki ta na Mateo 6 Versíkulo 16 te ku 18, e ta akinan, anto e ta bisa, Ora boso ta yuna, no traha kara ferdrit manera e hipókritanan, nan ta hasi nan kara mahos pa hende mira ku nan ta yuna, pa hende mira ku nan ta yuna. Mi ta sigurá boso, ya nan a haña nan pago kaba. Ma abo, ora bo ta yuna, laba bo kara i peña bo kabei, pa asina hende no ripará ku bo ta yuna. Solamente bo Tata ku ta bo solamente bo Tata ku ta den skondí lo mira, i bo Tata ku ta mira lo loke bo ta hasi na skondí lo rekompensá bo. Oke, dus e rima bisa awor ei, si bo ta bai yuna, bo no mester ta liber. Bo por lanta gewoon meinta, perfumá bo mes. Baña, pinta bo kara nechi, sali alegre pasobra loke ku bo ta bezig kuné ta den goso bo tin ku hasié. No tin mester di kana, ay mi kabes ta moli, mi ta kansá, mi ta bezig ta yuna bo sa. Ay ay ay, no, no tin mester. Bo mester ègt, e palabra kinan na Mateo 6, versíkulo 16 pa 18 e ta bisa nos spesífikamente, hendenan ku ta yuna pa hende wak nan keseinan ta hipókrita. Pues no traha kara mahos na. Na no tracaramos mi live ta pidi mi pa mi por confirma cu mi ta ey ainda. Sorry cu mi ta bin te den e aha si anto e ora ey manera e ta e ta bisa nos akinan no tracaramos pa hende puntra bo ay ke pasa bo pa bo tin bisa ay no mi ta cansa mi ta bes ta yuna bo sa. Na. Bo mester ta alegre, bo mester ta bo mes, bo mester pasobra ta un kos mi ke meni ta tempu bo ta tumando ku bo tata den shelu, mi ke meni kon mas kontentu bo no por ta. Anto e ora ei sea alegre, bai den ayuno, den sekreto, den abo ku Dios. Awor tin ayunonan ku ta kolektivo. Un iglesia disidí ku nos ta bai ayuná ayuno di Daniel tur hende sa nos tur ta bezig. Esei ta otro. Pero si ta un ayuno bo ta hasiendo pa un propósito spesífiko pa bo mes, ora ei bo ta hasi bo ayuno den sekreto, anto e reunion òf kolektivamente ku un grupo di hende, ok nos ta bai hasi ayuno pasobra nos ke logra tal i tal kos. Boso a tin un idea, boso a tin un idea di negoshi òf algu asina. Pero nos ta zòrg e ora ei pa nos ayuno ta den sekreto entre abo ku Dios. Ok? E largura di bo ayuno, dus e durashon di bo ayuno, esei ta varia segun bo nesesidat òf e tipo di ayuno ku bo ta hasi. Ok? Nan nos bisa ayuno di Daniel, mi a bisa generalmente ta bintiun dia. Esei bo ta kome den dje, pasobra bo ta kome fruta, berdura, anto granonan no prosesá ke men bo ta kome durante di dia, pero solamente e ora ei si bo ta un hende ku ta gusta karni, aros, pasta, tur e kosnan ei, bo no por kome nan. Pasobra nan no ta parti di e ayuno. Ok? Anto si ta un ayuno total, bo ta bisa, ok, mi ta hasié un bia bintikuater ora, òf dos bia bintikuater ora, òf nan nos bisa mi ta hasié djaluna, djarason, djabièrnè, den e siman ei mi ta ayuná tres dia tra e otro, anto mei mei bo ta buta dos dia ku tòg bo ta kome algu, fruta òf bèrdura òf algu, pero e ora ei hopi pasobra hopi biaha hopi hende tin hende ta logra bai tres dia sin kome, bebe awa so, pero ya si no ta un kos ku bo ta hasi konstantemente bo kurpa no por want'ele, bo tin mag di bira malu. Pues e ora ei. Mihó bo hasiel e geleidelijk. Si ta un bia nan nos bisa bo a disidí, ok mi ta hasi bintikuater ora, e next bia bo hasi bintikuater ora bo hasi un dia i mei, e djespues bo hasi dos dia asina ke ben. E ora ei tiki tiki bo ta bou e òf laga bo kurpa e ora ei bisa bo si, ok tres ta sufisiente pa mi òf nò un i mei ta sufisiente pa mi. Dus e ora ei no gewoon drenta pa loko pasobra atrobe e propósito ta ku na final di e ayuno bo mester sali viktorioso, bo mester sali malu. Ok? Bon. Awor, nan nos bisa ku nos ta, nos ta a disidí ku nos bai hasi ayuno, nos a kis. Anto e ora ei nos ta programá nos ayuno durante di dia. Nan nos bisa e ora ei ku nos ta hasi orashon, tres or di mardugá nos ta lanta nos ta hasi orashon. Anto si bo ta un hende ku por ehèmpel bo tin ku lanta trempan pa bo bai trabou, Bo ta lanta e ora di tres or pa hasi orashon, anto bo no ta lanta seis or, pasobra bo lanta tres or kaba, bo ta lanta seis or pa bo baña bai trabou, anto e ora di durante di ora di lunch bo ta bolbe hasi orashon, bo ta bai buska Dios, bo ta bai den bo outo, awoki akinan na Hulanda tin hopi kompania ku tin un kamber kaminda spesifikamente bo por boek pa bo por hasi orashon, pues bo por boek e kamber ei durante di lunch bai buska Dios, bai ku bo beibel, anto. Preferibel ku bo Beibel físiko pasobra e telefòn a trobe. Mi ta pro e Beibel app, masha great, e ta yuda mi hopi bon, pero durante di e momentonan ei no ta kumbiní bo pasobra notification ta drenta, anto ta kita bo atenshon for di loke bo ta hasiendo. Pues, si bo ta bezig ku bo ayuno, bai ku bo Beibel físiko, anto e ora ei pa bo por lesa bo palabra pa via di bo Beibel, anto bo no tin niun distrakshon. Anto anochi atrobe bo ta sigui ku bo orashon, kòrda e ora ei, kòrda bo a disidí kiko bo propósito ta, bo tin bo versíkulonan skibí ku ta spesífiko na bo propósito den kual bo ta bai drenta ayuno kuné, anto e ora ei bo tin nan huntu, bo petishon, bo versíkulonan, anto ku bo Beibel, anto e ora ei bo ta bai den orashon, bo ta lesa bo Beibel, bo ta skucha alabansa. Bo ta meditá riba e versíkulo, bo ta deklará e versíkulonan ku ta spesífiko na bo propósito. Si bo por skucha alabansa tur dia, tin hende ku ta traha, no ta traha ku kliente, ku nan ta sinta por ta den un cubicle, nan por buta alabansa, bo por skucha henter dia. Si bo no por, e ora ei bo ta skohe un versíkulo den kual atrobe ta segun bo propósito di bo ayuno. Anto e versíkulo ei, e ora ei bo ta meditá riba dje, bo ta deklar'é, bo ta memoris'é, anto e ora bo ta trata ku kliente, sí, kuando bai señora la, ora bo kaba ku e kliente ku bo ta pará na un momento bo por deklará, oke, mi ta deklará den nòmber di Cristo Hesus e versíkulo aki riba mi bida. Anto pa bo breakthrough, pa bo milager, pa kualkier ta e propósito ku bo tin na e momento ei. Pues esei ta. e loke ku bo tin ku hasi pa ayuno i orashon. Ayuno ta kon bo ta buska e versíkulonan. Ma kai afó un rato. Ok, e versíkulonan hopi bia atrobe a base di bo propósito. Ya ami tin bia mi ta bai, mi tin algun app òf gewoon Google den kual bo ta skibi por ehèmpel mi mester di versíkulo tokante di bataya kontra di golosidat. Anto e ora ei bo ta haña e versíkulonan anto ora bo ta tin study bibles anto tin concordance tin otro toolsnan ku bo por usa banda di bo beibel anto nan tambe ta bai alfabetikamente dus e ora bo ta haña ku por ehèmpel bo ta haña Tur e temanan ku ta toka pas mental, salú físiko, bo sa, tur e temanan anto e riba bo ta haña nan na tema anto bo ta haña e versíkulonan. Esei bo ta haña e tema anto ku tur e versíkulonan bo dje. Pues asina ami ta buska e versíkulonan. Anto ora ku mi lesa e versíkulonan ku mi e ora mi ta hasi orashon mi sa, Señor, mi ta spera ku e versíkulo aki ta ta. Spesífiko pa e esaki anto mi ta deklará si tin bia tambe si bo ta hopi atento na Spiritu Santu su bos e mes ta mustra bo e versíkulo pero esei ya esei ta ora bo tin bo ta ègt hopi den komunion ku e Spiritu Santu dus asina anto ya pa mi por rekapitulá e versíkulonan ku nos a papia di dje awenochi. Nos a papia di Mateo diesshete 21, nos a papia di Mateo seis, versíkulo diesseis i diesocho. Den Salmo 35 diestres, Salmo 35 diestres, Salmo 35 diestres, tambe e ta papia. Akinan David ta bisa, Salmo 35, 16, ta bisa, Ami, en kambio, ora nan tabata malu, m'a tuma un saku pa bisti, mi a mortifiká mi ku ayuno, m'a resa kada be di nobo. Dus e ta, akinan e ta mustra ku pa motibu di malesa di un hende el a, el a ayuná, anto el a resa. Dus el a hasi ayuno i orashon pa ora ku un hende tabata malu, pa e por haña sanashon. Ke men ora bo ta mira ku. Hopi hende ta hasi ayuno. Den un Samuel shete, den un Samuel shete versíkulo sinku ku seis tambe e ta bisa, un Samuel shete versíkulo sinku ku seis e ta bisa, esaki ta ora ku. Aha. Despues Samuel a duna òrdu pa laga henter Israel reuní na Mispa, i ami lo resa pa boso na Señor. E israelitanan a bini huntu na Mispa, nan a saka awa i bash'é komo ofrenda na Señor, i e dia ei nan a yuna i nan a rekonosé públikamente ku nan a peka kontra di Señor. Ei na Mispa Samuel a fungi komo hues di e israelitanan. Ke men e israelitanan a hasi ayuno i orashon pa arepentí di nan pikánan. Anto e rima bisa tambe anteriormente ku ora bo ta bai ayuná bo mester drenta bo ayuno ku humildat i arepentimentu. Pues, asta pa bo arepentí, m'a bisa tambe ke si ta un dje motibunan pakiko lo bo por ayuná, pa pidi Dios pordoná bo algu spesífiko ku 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 un piká òf algu ku a bai robes den bo kaminata kuné, dus e ora ei bo por hasi esei. Anto, si, mi tin un mas komo ehèmpel. Esaki ta Isaías 58, versíkulo 6 ku 7. Esaki ta bisa, Kiko ta pa e ta, akaso e yuna ku ta agradá mi ta un dia pa mortifiká bo kurpa so? Kana kabes abou manera Mata ta kabishá, kai sinta bou bisti ku paña gròf na kurpa, p'esei sa proklamá un dia di ayuna, un dia agradabel den mi bista? Nò, e yuna ku ami ta deseá ta otro, e ta konsistí di lòs. A Esaki ta ayuno eigenlik pa kibra ku yugonan di piká i pa e ta bisa bo ki aktitut bo tin ku drenta ayuno kuné. P'esei mi ta bisa bo tin ku drenta ku humildat, anto bo tin ku kòrda. ku nos ta yuna no solamente pa nos mes, bo por yuna pa otronan tambe. I ora ku bo ta drenta bo ayuno, bo mester sa ku bo ta kanando den santidat i ku si un hende pidi bo awa, bo no a ning'é. Anto si un hende bai mira un hende ku ta sufriendo inhustisia, bo a papia p'e asina. Entonces nan no mester na trabou, bo ta mira un kos ta bayendo robes, e kos ta bayendo robes tur bia. E mesun hende nan ta trata malu, hende nan ta trat'é malu. Anto e ora ei, bo no por bai ayuno anto sabiendo ku eigentlik na trabou tin un hende ta pasa inhustisia anto bo no a papia, bo no a bisa hey, esaki no ta korekto. Dus e akinan na Isaías 58, 5, 6 i 7 e ta bisa e ora ei ku e ta deseá ku e e yuna ku mi ta deseá ta otro, e ta konsistí lòs e buinan ku boso sa mara man di hende kuné. Kita yugo ku ta pisá riba nan skouder. Duna hende oprimí nan libertat. Duna un palabra deshasí di tur kos, duna un palabra. Deshasí di tur kos ku ta sklabisá hende. Yuna di bèrdè ta parti bo pan ku hende ku tin hamber. Tuma hende pober i sin kas den bo kas. Duna hende sunú paña pa nan bisti. No laga bo próhimo desampará. P'esei e ta bisa bo ku bo ayuno Mester ta asina sinsero, bo ta, bo abo mester ta sinsero den bo kaminata tambe. Pasobra bo no ke ta, bo no por ke yuna, anto eigenlijk bo no ta kana den hustisia, bo no ta kana den santidat. P'esei ora ei, si bo ta mira ku kosnan inhustu ta pasa, bo mester papia tegen di esakinan, bo mester bin dilanti, bo mester hasi orashon, bo mester ta un hende ku eigenlijk ta bon pa otro hende. Anto e ora ei. Dor di ayuná i orashon, bo por surgi viktorioso for di bo ayuno i orashon. Bon, pues e ora ei, mi ta spera den nòmber di Kristu Hesus ku e siñansa di awenochi tokante di ayuno i orashon ta enkurashá bo den bo kaminata ku Kristu, kaminda bo por determiná si ayuno i orashon ta e Stap ku bo tin ku dal aktualmente pa bo por logra mira e viktoria ku bo ta pidiendo Dios p'e. Si bo ta konfiando Dios pa algu, anto ayuno i orashon e ora ei mi ta bisa bo ta un arma poderoso den kual bo por dominá bo karni i alimentá e espíritu i tambe bo por konfia Dios pa por pa pone su man move. Esei bo ayuno, bo dedikashon, e sakrifisio ku bo ta bai hasi. I e dedikashon i ta atento na Dios su bos por yuda e ora ei ku bo por logra pa konmové Dios su kurason i pone su man move. Ok, mi ta spera ku bo momento di ayuno i orashon ta unu eksitoso, den kual ora ku bo sali for di bo ayuno lo bo ta yená ku goso i lo bo sabi den ken bo konfiansa ta poné, kon pa bo yega na bo bo. Nan nos bisa bo next level ku Dios, anto mi ta konfia e ora ei ku bo ta sali for di bo ayuno ku un fe renobá, ku forsa renobá i ku konfiansa renobá den e Ser Supremo, den un Dios Tata ku ta Esun Todopoderoso, ku si bo buska bo goso den dje, e lo duna bo e deseonan di bo kurason. Mi ta spera ku e informashonnan aki lo tabata di gran balor pa bo i ku kada un di e palabranan aki tabata manera un simia ku ta wòrdu plantá den bo kurason, ku ta tera fértil i lo duna hopi fruta pa nos, pa e Reino, pa e honor i gloria di Dios. Mi ta spera tambe ku lo bo t'ei pa e siguiente live pa nos por papia huntu, asina nos por sigui krese huntu den nos kaminata ku Kristu. Pues, mi nomber ta Vanessa, esaki ta mi canal, nos ta akinan pa nos alaba y glorifica, y no ta keda mi nada otro di desea bo un feliz anochi y bisa bo pa bo sea bendiciona.